A chroeso cynnes iawn I bob un ohonoch chi I gapel Ebenezer y Ffôr. Balch iawn o gael eich cwmni lle bynnag y boch. Ac yn falch hefyd o gael eich croesawu ar ran y gynulleidfa yma yn Ebenezer sydd yma I ganu a chanmol. H. Garrison Williams sy'n arwain ac Eric Lloyd Williams yn cyfeilio wrth yr organ. A mi ddechreuwn ni heno gyda Gemyn Pantycelyn I ddeheuad a nerth a chynhaliaeth yn yr anial. Tyred Iesu'r anialwch at bechhadur gwael ei lun. Ac mi ganwn yr emyn ar dôn William Penfro Rowlands, y dôn sydd wedi chybleidio gan filoedd ar filoedd drwy'r byd. Wel, ddim yn aml mewn casgliad o emynau a thonau, mae'n rhaid gosod y gair anadnabyddus uwch ben y dôn ac o dan yr emyn. Ond os trowch chi i'r atodiad newydd I lyfr emyna'r Presbyteriaid a'r Methodistiaid, dyna'n union y welwch chi wedi ei gofnodi ynglyn â'r hyn a gliwn ni nawr oddi wrth barti Merched y Ffôr ac Alwena Davies.
Sioned Webb fy'n trefnu'r gerddoriaeth, a mi wela I fod bob un pennill bron yn cloi hefo'r geiriau Iesu carafdi. Yna ei emyn llawn hyder a ffydd, mae Benjamin Francis yn mynegu ei ymlyniad llwyr i'w fugail. Dilynaf y migael drwy foes, meddai, a march a gwradwydd y byd. Ac eto, mi rodiaf drwy gymorth i ras y llwybr a gerddodd ei fe. Nid rhyfedd os gwawdir y gwas, canis gwawd gafodd arglwydd yn ne. Cwegenir yr emyn ar dôn wych Owen Roberts, y dôn Edom.
chroeso cynnes rwan i ddwy chwaer sy'n canu gyfeiliant Wena Hughes. Yma i gyfrannu'r rhaglen yma i Carys a Beryl Ellis Jones o bentre'r ffor yma. Wel, cwestiynau sy'n llenwi penillion i can. Pwy sy'n rhoi'r blodau wisgoedd hardd a glân? Pwy sy'n anfon heilwen? Pwy sy'n gyrru'r gwyntoedd? A mae'r ateb yn eglur a chryf ym mhob un cytgan. Neb, ond Duw ei hunan. Tristau am gyflwr y byd a wnaeth y parchedig J.T. Job yn un o emyna, ac ar yr un pryd mae'n cynnig meddyginiaeth. A chan ddefnyddio'r dôn gogerddan gan Joseph Parry fel cyfrwng, dyma'n cynulleidfa ni yn Ebenezer y ffor i fynegu tristwch a gobaith. Cofia'r byd o feddyg da a'i flinderau, tyrd yn glau a llwyr iach a ei ddoluriau. Ac yn ei ail bennill mae J.T. Job yn cynnig moddion gwellhad. A mae'r balm o ryfedd rin yn gilead, ac mae yno beraidd rin dwyfol gariad.
Am blynyddoedd mi oeddwn ni'n teithio'n ddyddiol i dre'r Wyddgrug yng Nghlwyd. A phob bora mi oeddwn ni'n mynd heibio un siop oedd â fflac uwch ben y drws yn cario'r geiriau yma'n byw y bu John Ambrose Lloyd, cerddor a chyfansoddwr. Wel tybed ai yno yn 1870 gwelodd ein tôn nesa ni ola dydd, y dôn Whitford. Heno fi gliwni eiriau Morgan Rhys, ei ymbil am faddeuant. Un o bleserau mwyaf cyflwyno'r rhaglen yma ydy'r ffaith mod i o bryd i wilydd yn cael y fraint o gyflwyno eich sylw chi un o'n corau ieuenctid. Ac un o elfennau mwyaf gobeithiol a Gymru sydd ohoni ydy'r ffaith bod yna nifer fawr iawn o'n pobl ifanc yn parhau yn driw i'r pethau yn ddiwylliannol ac yn ysbrydol. Ac i gynrychioli'r haen bwysig yma yn ein cymdeithas, dyma gyflwyno i chi gor ieuenctid Godre'r Eifl a'i harweinyddes Elena Hughes. Emyn Gosper T. Gwyn Jones sydd ganddyn nhw, a Thôn W.H. Gladstone, Ombersley.
Os ef e gaiff ei le, daw y ddaear fel y ne. Datganiad syml cynhwysfawr sy'n ddiweddglo mor glir a chadarn i emyn elfed. Doedd y rhai sy'n llesgu meddwl, doedd y rhai sy'n galon drist. Be a llawer gofid heibio wrth wasnaethu Iesu Grist. Yn gymaint ag ei gwneithoch un o'r rhai hyn, ymrodir lleiaf i mi ei gwneithoch. Diolchwn i ti, ein tad nefol, am roi testyn mor fawr i ni ganu amdano heno, yn Iesu Grist a'i farwol glwy. Bendithia'r mawl a'r addoliad, ac i ti ac nid i ni, y byddor gogoniant, y clod, y parch, y mawl a'r bri, bob byth i enw yn harglwydd ni. Y bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Dyw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni oll, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.